17 нэһилиэктээх алта учаастактаах Дьааҥы улууһугар кэнники уон сылга норуот күүһүнэн нэһилиэк аайы саҥа социальнай-култуурунай объектар тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Дьэ кырдьык даҕаны оҕо саас дьоллоох ырыата чугдаарда үрүмэчин күүтүктэннэ бу дьоро киэһэҕэ. Ол курдук Дьааҥы эбэ кэрэ кытылыгар турар Чөрөмчө сиригэр бүгүн саҥа уһуйаан дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ол курдук бии бу саҥа дьыссааппытыгар киирэн үөрүүлээх күммүтүг үөрэн үөрэн туран бии бу саҥа проекттары проектнай үлэлэри тэрийэн ыытыахпыт диэн санана сананан сылдьабыт. Аан бастакынан Дьааҥы сиригэр норуот күүһүнэн тутуулары саҕалыырга улуус биэс төгүллээх депутата Ульяна Иннокентьевна Терехова этии киллэрбитэ. Кини быһаччы салайыытынан Чөрөмчөҕө өссө 2000 сыллаахха саҥа спортзал дьиэтэ дьэндэйбитэ. Бу детсадка оҕолорум оҕолоро үүрбэттэн тахса оҕо сылдьар, били ыһырыттылар, орохтор улааттылар, бары мантан иитиллэн, үөрэнэн тахсан үксүлэрэ оскуоланы бүтэрэн эрэллэр. Саҥа баһылык Дария Осипова үлэтин бастакы хардыытынан үөрэх кыһатын уонна уһуйаан саҥа дьиэлэрин тутууну туруорсуу буолбута. Бүгүн аныгы көстүүлээх саҥа дьиэлэр олохтоохтор киэн туттууларынан буолла. Мин сахам сирэ сүүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала чэрчитинэн биһиэхэ төрдө миэстэлээх малокомплектная школа тутуллубута. Онтон биһиги бастакы хардыыбыт барбыта. Онно мин нэһилиэнньэм бэйэтэ бэйэтэ илиитинэн тутан-хабан уонна оройуон баһылыга Виктор Гасимович сүбэтэ-амата миэхэ төһүү күүс буолбута. Чөрүмчэ үтүө-мааны үлэһит дьоно өссө биир сүдү бэлэҕи кэнчээриччитигэр утары уунна. Чахчы даҕаны чуораанчык эһиэкэйдээх түһүлгэтэ оҕо сааһы дьоллоон уһук хоту сир олохтоохторугар эдэр сааһы эргитиэ турдаҕа. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Баатаҕай, Чөрүмчэ, Баатаҕай.